Það styttist nú í sveitarstjórnarkosningarnar. Ég hef aðeins séð það hjá einu sveitarfélagi að umræða fari fram hvort jörð sé orðin svo menguð að hamli skilyrðum og möguleikum í framtíðinni. Þetta þarna ég að vísa til Hvalfjarðarsveitar. Mengun frá stóriðjusvæðinu í Hvalfirði orðin dragbítur sem hamlar fram þróun og slagorðið lífið ljúft í Hvalfjarðarsveit sem notað til að selja lóðir í Melahverfi ekki heiðarlegt vegna þess að vandamálin varðandi mengun frá Grundartanga of stór, las ég í pistli eftir Ragnheiði Þorgrímsdóttur íbúa í Hvalfirði og við ætlum að fá aðeins að vita betur hvað hann á við. Hún komin hingað að rauðaborðinu. Velkomin til okkar, Ragnheiður. Takk fyrir. Megnið af þessari stjórnmálaumræðu núna fyrir sveitarstjórnarkosningarnar, allavega hér á höfuðborgarsvæðinu, snýr að svona stöðumælum, einhverjum öppum, umferðinni, hvort við erum stopp í Ártúnsbrekkunni eða ekki. Sem náttúrulega umhverfismál og skiptir máli, en þarna þú að skrifa á þeim nótum að maður svona staldrar við og maður hugsar, já, hún að krýta liðugt eða hún með einhver svona gögn á bakvið sig sem að sanna það að mengun frá álverinu og Grundartanga sé orðin svo mikil að það eigi að vera umræðefni fyrir sveitarstjórnarkosningarnar? Já, mér finnst það. Mér finnst það, hefði átt að taka þetta miklu alvarlegar, alveg strax frá byrjun, frá því að þessar verksmiðjur urðu til, voru byggðar og gangsettar og allt það. Vegna þess að þessi hefur alltaf verið sópað undir teppið, þessum neikvæðu afleiðingum. Náttúrulega það á hverjum peningi tvær hliðar. Jú. Annars vegar þarna náttúrulega svo hliði sem skapar gróða og atvinnu og tekjur fyrir sérstaklega fyrir Hvalfjarðarsveit, en við skulum ekki gleyma Reykjavíkurborg heldur, því hún hefur mikla tekjur af þessu svæði, eigandi 75% í Faxaflóahöfnum sem eiga landið á undir verksmiðjunum. Einmitt. Reykjavíkurborg í rauninni mikill gerandi í þessari þróun, þessari öfugþróun kannski. Af því að hún vill endilega auka tekjurnar sínar og selja meira land undir fyrirtæki og mér finnst nú ekkit alltaf endilega vanda til verka þar. En sem betur fyrir náttúrulega til fyrir sem heitir Skipulagsstofnun sem að stundum hefur tekið í taumana og líka hafa jafnvel fyrirtæki gefist upp. Það hefur ekki verið til nóg fjármagn og hafa bara átt að fara einhverja ævintýramennsku. En mér hefur fundið Faxaflóahöfn alltaf vera fýr og flamme nánast yfir hverju sem að dettur hjá að koma þangað. Já, en hvers konar mengun þetta sem orðin svona viðamikil að ógnar byggð? Já, ekki bara byggð, það ógnar náttúrulega öllu lífríkinu. Já. Öllu lífríkinu, Já. Þetta þú nefndir álverið áðan, en það náttúrulega stór verksmiðja önnur sem heitir Elkem. Jú. Elkem Ísland. Já. Og þaðan kemur mjög mikið af brennisteini og mjög mikið af koltvíoxíði. Já. Og hún stendur oft í skuggan fyrir umræðu álverið. Já. En í rauninni þá hún að hjálpa til að dreifa flúornum vegna þess að flúorin þannig í eðli sína að hann binst öðrum efnum, getur ekki staðið einn, en bara gas og hann tengist þá efnunum sem koma frá Elkem og öðrum fyrirtækjum þarna, til dæmis Kratusi eða Al eins og heitir núna og GMR meðan það var starfandi. Það voru mjög mengandi verksmiðjur. Og en þá náttúrulega svo sem enn til svo ber reykurinn þetta allt með sér það og hann, af því þarna eru ríkjandi austanáttir, þá leggur reykinn mjög oft sunnan við Akrafjall. Já. Og þeir sem hafa farið með veginn, þeir þekkja það mjög margir
hvernig stundum kemur svakalegur mökkur frá hérna tanganum og skilja ekkert í þessu og það sem sagt nú þegar komið sko orðspor sem að bara hefur verið að gerjast í áranna rás að þetta sé menga sveitafélag og sveitarstjórnir séu mjög sko afslappaða gagnvart þessari mengun. Já, sko ég held nefnilega í huga margra sér Hvalfjarðarsveit eitt stöndugasta sveitarfélag landsins, svona gull sveitarfélag með mjög mikla tekjur og ég held að það komi mörgum svolítið á óvart hvaða litum þú ert að draga þetta upp. Ég held að komi nú ekki mörgum á óvart í Hvalfjarðarsveit hvað ég að segja, því ég búin að vera að tala um þetta í mörg ár, það eru að vera 19 ári vor síðan að hérna hrossin mín byrjaði að veikjast. Já. Og í þeim mælist fjórfaldur flúor á við það sem að á ómenguðum svæðum. Og sko það engin önnur ástæða fyrir veikindunum heldur en þetta. Þau eru ekki með það sem að sumir vilja halda sko hófsperru, það bara rugl. Og sko ég náttúrulega búin að tala um þetta mál hérna áður, ég kom enga áður. Þú komst hérna í helgispjall og ræddir þá sögu. Og svo náttúrulega skrifa ég þessa bók. Svo skrifar þessa bók, já. Það sem ég lýsi þessari öfugþróun og baráttunni fyrir hrossin sem að ég hef bara háð og gengi bara illa. Það gengi illa hjá mér. Ef maður skjóti inn í, af því að ég tók nú viðtalið við þig hérna einhvern tíma fyrir jól þessa bók og þína baráttu og það fekk mikið áhorf, mikla hlustun og ég fekk tölver viðbröð og þú örgulega líka. Vel gert hjá þér að halda þessari sögu til haga. Þá held ég að það dregur enginn í efa þarna varð mjög slæmt mengunarslys sem hafði ömurlegar afleiðingar og kerfið brást algjörlega. Ég held að séu bara allir sem kynna sér það og sögu sammála það, þannig var það. Það sem að ég held að fólk kannski taki svolítið andköf yfir ef í dag jarðvegurinn enn eða bara svo mengaður að staðan með þeim hætti sem þú hefur verið að lýsa í greinaskrifum. Ertu með einhverjar mælingar nýlegar sem að sýna fram á það að jörðin sé toxísk og hérna þarna sé bara óráðlegt að skipuleggja byggðir eins og þú hefur verið að segja? Ég hef ekki sagt það. Ég hef ekki sagt þessi óráðlegt að skipuleggja byggðir en ég hef náttúrulega sagt það að fólk þurfa að vera á tánum og það þarf að mæla miklu betur heldur en það gert. Já. Og það sem að sko, eins og fólk hefur verið að segja við mig já, og það mælir svo mikið hjá þér, þetta bara hjá þér og þá ég alltaf svolítið fúl. Af því að þarna, sko við vitum það náttúrulega að það sem ekki mælt, þar koma enga tölur fram. Já. Það sko loftgæðamælingar eru þannig að það eru í það heila 4 mælar núna til. Það eru 3 í Hvalfjarðarsveit og 1 í Kjósinni og þessi í Kjósinni hann bara virkjaður 3 hvert ár. Já. Takk þetta því. Já. 3 hvert ár. Já. Það mikil virðing fyrir nágrannam okkar í Kjósinni? Nei. Ég segi bara nei, það það ekki. Og þarna svo eru sem sagt 1 loftgæðamælirinn, hann náttúrulega að ætti nú að verja minn bæ. Já. En þá hann svo lágt sko í landinu að hann fangar ekki mengun að neinu gagni. Mengun hann leggur með frá fjallinu en hann sko rétt niður við sjó. Já. Og ég held að þetta sé viljandi gert. Já. Bara, hreinlega. Svo annar mælir, hann rétt austan við Vestmiðurnar og það ríkjandi austanáttir. Já. Og þar alveg fangar hann náttúrulega mjög lítið af mengun. Mhm. Enga síður eru í síðustu mæligögnum frá sem sagt þetta árið 2024 þá hann að fara yfir viðmiðunarmörk sem þá í skjóli frá Vestmiðunum og það ég að tala um flúor. Og hvað heldur að sé þá fyrir vestan eða svona fyrir austan? Síðan 3. mælirinn, hann upp í Melahverfi og hann mælir engan flúor þarna í þessu þéttbýlis, eða sko það náttúrulega 3 þéttbýliskjarnar, þetta svo stærsti og þarna leikskóli, leikskólinn og þarna ekki mældu flúor sem mjög skrítið. Hefur það áhyggjur af
heilsu ungra barna, leikskólabarna Já, ég held það, alveg. Það Af því að flúorinn er svo mikið eitur. Sko, hann á alls ekki heima í mannslíkamannum, bara alls ekki. Nei. Og það sem hann gerir þegar hann fer inn í líkamann, sko, hann fer inn í frumurnar og truflar starfsemi þeirra. Þess vegna deyja dýr ef þeir lendi miklu flúorálagi og fólk náttúrulega líka. Af því að hann sem sagt ruglar jafnvægi í starfsemi frumana og þá geta þeir ekki starfað. Það geta ekki framleitt orkuna sem við þurfum til þess að hreyfa okkur og gera hluti, sko. Ertu að segja að það sé ekki heilsu hagsmunir fyrst heldur peningaöflin séu sterkari heldur en? Sko, ég held bara að fólk, sko, ég er ekki að segja að þetta sé ekki gott fólk og allt það þarna sem hefur verið við stjórnvölinn, en það hefur bara verið kærulaust og svona einhvern veginn ætlaði Umhverfisstofnun að sjá þetta, en Umhverfisstofnun er ekkert að sjá þetta. Hún bara stimplar, hún bara, það er til svona vöktunaráætlun sem á að sjá vöktun á umhverfinu vegna þessara mengunar og hún er bara samin af verksmiðjunum. Það er bara í starfsleyfinu, stendur það skýrum stöfum eins og varandi hérna Norðurál að það skuli leggja fram þessa áætlun umhverfisvöktun og framfylgja henni og svo greiðir það kostnaðinn og greiðir þeim sem er að mæla, greiðir þeim bara beint. Já. Og greiðir líka Umhverfisstofnun eitthvað fyrir að koma þarna. Sko, Umhverfisstofnun er ekki þarna oft á ferðinni. Nei. Bara alls ekki, bara mjög sjaldan. Og sko ef að sem sagt, vestmiðurnar sjáum það að það sé mælt samkvæmt þessari áætlun þó svo að komi tölur út sem eru háar og yfir viðmennamörkum að þá bara stimpla stofnunin á þetta. Það er mjög áhugavert að ríkisstofnanir geti haft sértekjur af eftirliti í stað þess að peningarnir komi beint frá ríkinu. Það þetta skapar ákveðna hættu á að fólk líti undan ef ríkisstofnanir er að fá sértekjur frá þeim sem þeim er ætlað að vakta. Það er bara mjög hættulegt, sko, ég veit ekki hvort þetta eru mikla tekjur en það er sama, þetta er sem sagt, rammin er svona utan þessa vöktun og ég held að sé ekkit viti öðru heldur en að fá í þetta verkefni bara erlenda aðila sem hafa gott orðspor og er andum það til þess að taka þetta að sér bara á vegum ríkisins af því að verksmiðjurnar, það er náttúrulega, það er bara út í hött að láta þær þetta. Já. Bara út í hött. Og taktu bara eftir því, Björn, að þessir aðilar sem að menga mest og eru mest umhverfissóðarnir, þeir tala mest grænt þetta og grænt hitt. Norðurál er með grænt bókhald sem að réttir fram, sko, fyrir hvert ár, grænt bókhald. Og græna bókhaldi fyrir árið 2006 þegar mengunarslýsið varð, það nefnir ekki mengunarslýsið. Og þarna, sko, Fagsálahöfnin nota mikið líka þetta græna hugtak og líka þróunarfélag í kringum verksmiðjurnar sem kalla sig þróunarfélag Grundartanga. Það er mikið með grænan iðngarð og eitthvað svona, sko, og mér verður alltaf hálf óglatt þegar ég sko sé þetta af því ég veit hvað þetta er. Það er mikið sýndamennska á baku þetta. Að þínu mati er sem sagt mengun í Hvalfjarðarsveit langstærsta kostningamálið núna. Já, það er aldeilis mín skoðun. Já, og hvernig gengur þér að kynna þinn málstað? Það eru 2 listar í boði, er það ekki, í sveitarfélaginu? Hefur þú reynt að hitta þá sem er í efstu sætum þessara lista og hvernig gengur þér að fá fólk til þess að hlusta á þig? Jú. Það hlusta allir fyrir kosningar, þú veist það. En ég náttúrulega, sko, ég var á rosalega fegin þegar fyrirlistin kom fram í listi íbúarhreyfingarinnar af því að síðast þá var bara persónukjör. Já. Og þá eru þarna komin saman 7 einstaklingar sem að hafa ekkert bakland og það fór bara ekkert vel. Nei. Alls ekki, sko.
það er bara, þetta er allt og stórt sveitafélag með allt og mikið umleikist til þess að þannig, kosningar séu þannig og sko, maður vissi aldrei hvað þau voru að gera. Nei. Þau kom bara saman að 7 fyrir fundi í sveitastjórn og ákváðu hvernig þau ætla að afgreiða mál og svo voru mál alltaf afgreitt eitthvað 7-0 eitthvað og það var engin umræða á þessum fundum sem maður gæti hlustað á. Maður gæti ekki hlustað á neins skoðanarskipti. Nei. Þannig að þetta var mjög ólýðræðislegar vinnu aðferðir sem þau notuðu, krakka greiðin, ég segi nú bara það. En nú sko kemur fram í listinn og ég auðvitað kát og fer á fund og búin að vera á fundum hjá þeim í hverju viku núna síðustu 1,5 mánuðin, eitthvað svoleiðis. Og bara, þetta er nú fyrsta skipti, ég get sagt þér það, Björn, þetta er fyrsta skipti síðan að ég flutti í þetta sveitafélag, búin að búa samflutti yfir 20 ár, sem að ég tek þátt í einhverju umræðum sveitafélagið. Nú. Og það hefur ekki verið nein umræða, skilurðu. Heldur engin staður til að tala saman. Já, ég skil. Og nú kemur það bara upp úr dúrnum að ef að við ætlum að hittast einhver staðar, þá þurfum við að kaupa okkur borga fyrir salinn, skilja. Já, er það? En Gauji litli á Hvalfjarðarströnd, Gauji litli sem rekur hernámssetrið, hann skautur okkur skjólshúsið þarna. Við erum búin að hittast þarna og hann tekur ekkert fyrir, bara... Nei. En þetta skýtur mjög skakku við að heyra þetta í ljósið hvað fjárhagur sveitarfélagsins er góður. Já, einmitt. Og sko, svo kemur hinn listin fram, núna bara, hann er bara nýkomið fram, bara síðustu klukkutímanum áðan að átt að loka og sem betur fer, það er gott að hafa 2 og það er sem sagt A-listin, listin samhendra sveitar og sjálfsögðu mætti ég þar líka. Ég gaf þessum báðum sko 7 efstu á listum beggja frambúðana gaf ég bók af því að þá geta þau ekki sagt að þau viti ekki hvað hafi verið að gerast hérna. Nei. Og ég vil gjarnan að fólk taki þetta alvarlega sko og lesi þetta núna því að ég held að ef að þetta verður ekki laga núna þá erum við bara í mjög vondum málum. Já, en ef ég má vitna til þín það sem hefur mætt mér á þessari vegferð er ýmist þögn eða orðagjálfur ásamt átakanlegu aðgerðaleysi sem ég kalla einu nafni glerveggi. Hvernig er hægt að láta sem ekkert sé og hundsa það að hross sem búa rétt hjá álveri sig að veikjast og í beinum þeirra mælist 4-falt meiri flúor en gildir á ómenguðum svæðum. Þetta er mjög alvarlegt mál. Já. Það er það og talandi sko þögguna þá er ég náttúrulega búin að fara með allmörg erindi til sveitastjórna. Já. Þær eru búin að vera hvað á þessum 20 árum 5 og ég var að telja saman hversu margir fulltrúar sem hafa verið kjörnir sem aðalmenn í sveitarstjórnirnar hafa sýnt þessu máli áhuga og að þessum cirka 25 sem hafa verið kjörnir aðalmenn þá eru ekki nema það bil 5 sem hafa komið og talað við mig sko, eða sýnt þessu áhuga. Það hefur að vísu sko ég hef alveg fengið að koma þarna nokkrum sinnum og segja frá þessu og því ég fæ svona vingjarlega viðtökur sko en svo er bara ekkert meira. Ekkert meira. Það gerist ekki neitt. En það sem ég er að biðja með þetta það er bara flúorinn burt. Af því að hann í mínum hrásum og það getur enginn efast það. Og ég vil bara ekki hafa þetta lengur að þetta sé leggist svona eins og skýi við bæinn hjá mér og hreinlega gangi frá hrossunum. Af því að svo líka veit ég það að flúorinn er þessi eðlis sko að hann eins og ég segi binst öðrum efnum og hann fer víða og smæstu einingarnar fara lengst og þær eru hættulegastar. Þess vegna vil ég að Akurnesingar taki þátt í þessari umræðu og setja upp mæli hjá sér. Það er engin flúormælir á Akranesi. Það er engin flúormælir á sko lengra vestur heldur en Gröf sem er
þá næsti bær fyrir innan eða austan minn bæ. Það engin flúormælir, engin loftgæðamælir. Og svo annað sko að ég segi nú bara blessaða kindurnar, þær hafa nú aldeilis hjálpað mér í þessari vegferð að það er þá mældur flúor í beinum þeirra af sérstökum vöktunarbæjum og þær gefa þessa mynd sko hvar hann mestur og á svæðinu fyrir vestan Iðjuverin þá hefur hann sko farið upp í það að vera tífaldur á við það sem hann var fyrir daga álversins. Tífaldur í 5 mánaða gömlu lömbum. Já. Og þá ég að tala sko meðaltal yfir þetta svæði. Og er þetta staðrendir sem atvinnulífið þakkar niður og enginn vill ræða upp átt? Sko, það var náttúrulega ég sem að tók þetta saman. Þetta kemur allt í skýrslu frá verkfræðistofanu Eflu hvert ár. Hún tekur saman skýrslu fyrir verksmiðjurnar. Skýrslu sem að ég segi náttúrulega fáránlega lituð af hagsmunum Iðjuverina. Af því það allt í meðaltölum, það koma aldrei fram sko hæstu mengunartopparnir sem eru hættulegastir. Og þetta er bara sko meðaltöl. Og þú veist aldrei, sko, svo alltaf sem flúorinn sko að þú veist ekkit hann fyrir sko löngu seinna því að hann með bara safnað í pókasíur eða póka og og svo hann mældur einhverjum mánuðum seinna. Já. Allavega vikum, ég veit ekki sko, allavega þá fáum við einhver upplýsingar það sem að gerast henni löngu seinna. Einu svona ári skilur við kallað til fundar, það sem að umhverfisvöktun kynnt fyrir liðið ár og þá getur maður séð eitthvað, en maður fer aldrei að sjá þessa mengunartoppa. Maður fer aldrei að sjá hvað í rauninu að gerast í verksmiðjunum. Þetta mikið óöryggi sko og þetta óboðlegt fyrir íbúa og alla sem að halda búfé og alla sem að vilja bara halda heilsu. Þetta alveg óboðlegt. Og ég get sagt þér bara sko sögu að mér persónulega þó að það kannski, ég hef náttúrulega verið að flagga þessu mikið en sko ég stundaði í mínu búskap á Kúldalsá og þá stundaði ég ég var náttúrulega bjó með hesta og átti þarna fullt af hestum og ég var að fara með ferðamenn á hestbakk og svona klukkutíma ferð fór með frá fjallinu að því að þjóðvegurinn þarna náttúrulega svona hraðbraut gegnum jörðina sko. Þannig að ég fór meðfram upp að fjalli og meðfram fjallinu sko 2 leiðir en alltaf aðra leiðin náttúrulega þurfti ég að snúa að í austur, ríði austur og á þessum árum þá var ég mjög oft veik og oft bara með í lungunum og lengi og ég var að fara til lækna og ég held ég væri bara að verða eins og maður segir aumingi sko en svo gerðist það að COVID kom og þá hættu túristar að koma alltaf, það var ekkit að gerast og ég hætti að fara þarna meðfram fjallinu og ég hætti líka að vera veik. Það er ekkit annað? Já, mér hef alla orðið misstægur síðan. Þetta er ótrúlega saga. Svona 2 kannski sem ég fengið svona eitthvað í halsin og á þessum, 6 árum. Þannig að þegar þú hefur útilokað aðrar breytur þá sýnist þér sem ekkert standi eftir annað en það að á þessum tíma ferðu í þessa reiðtúra á þessum slóðum og kemst að þeirri niðurstu að það hafi verið út af andrúmsloftinu. Já, ég get ekki séð neitt annað sko. Ég er náttúrulega, mitt líf hefur bara verið mjög svipað. Já, það er bara þannig sko. Ég er náttúrulega reykja ekki. Nei. Og er ekki nei, það er bara þannig. Þetta eru sögurnar sem peningaöflin vilja ekki heyra og þetta eru sögurnar sem komast ekki mikið á dagskrá rétt fyrir kosningar, hvort sem það eru til Alþingis eða sveitastjórna. Einu sinni vann ég verkefni í rannsóknar blaðamennsku þegar ég var í meistaranámi í Háskóla Íslands lofttegund skaðlega sem að kostar mannslíf og kostar heilsu.
og það var ekki fyrir en að hún fór að valda riði og þessi lofttegund og skemmdum á rafmagnstækjum sem að Íslendingar fóru svona alvarlega að bregðast við því. Þetta var brennisteinsdíoxíð og mér alltaf finnst þetta að vera dæmisaga að sko það virðist vera sem að íslenska þjóðin sé enn svo frumstæð að hérna heilsan sé í öðru sæti, það sé ekki fyrir en að hérna efnislegi hlutir, málmur fyrir að ryðga, rafmagnstæki hættir að virka, þá förum við að skoða málið og þá förum við að gera eitthvað en það er eitthvað með það hvernig við horfum til okkar eigin heilsu í sambandi við stóriðju og mengandi iðnað sem að mér hefur alltaf fundist frekar frumstætt. Ég held að já, við erum náttúrulega sko, það er svo stutt síðan að við Íslandingar voru alveg ótæknivædd þjóð. Já. Það er bara næst eiginlega í gær sko. Já. Nei, það er bara, þessi hugsun er ekki búin að festa rætur í menningunni. Nei, að við þurfum að varast líka eitthvað sem að það er mögulegt að það sé eitthvað sem við ekki sjáum Já. sem getur verið skaðvaldur. Já. Og hérna já, ég meina það bara líka það að taka þessu umræðu upp og líka í skólum og allstað það sem að sko bara það sem að snýra lýðheilsu þetta er bara rosa mikilvægt sko og þú talar að brennisteinin sko brennisteinin hefur eiginlega alveg fengið að vera í friði, hann kemur mjög mikið frá þessum verksmiðjum og ég til dæmis sem bóndi ég sé það bara hvernig girðingar ryðga með eldingarhraða og þetta fara húsþökin sömu leið en maður er ekki alltaf að dytta þeim og mála og svona. Nei. Og þetta er bara mjög sko mikill sko bara þetta kostnaðar þáttur í búrekstri sko. Já. Það er þessi ryðmengun. Já, einmitt. En sko ég segi nú hérna alltaf annars slagi sko follow the money, fylgiði peningaslóðinni. Þetta tengist allt peningaslóðinni sko. Fólk er náttúrulega sko fá vinnu þarna í verksmiðjunum og maður skilur það vel að það sé ógnvekjandi ef að eitthvað gerist þarna sem að verður þessu valdandi að setur atvinnu fólks í hættu. Já, og það er aldrei, ég hef aldrei sagt það að ég vilji láta loka þessum verksmiðjum að því ég veit að þær eru náttúrulega bara að hafa sinn lagalega rétt eins og álverið sko og gerir sérstök lög, samtidig sérstök lög álverið og það getur ekki neitt einstaklingur farið að breyta því. Nei. En sko að það bara gangi skikkanlega Já. En það sem hefur sko hamlað minni för á þessari vegferð, það er alls konar svona leiðinda umtal. Og hérna eins og það til dæmis að já, eins og ég vilji rekja álverið í burtu og ég sé bara að fá einhverja bæti fyrir hrossin og þetta og hitt sko. Já, þú heyrir það. Já, og ég heyri það ekki beint ef ég frá fólki sko, það kemur ekki til mín. Nei. Heldur það að tala eitthvað starf á bak sko. Já. Og það er bara mjög lélegt af því ég get alveg svarað allir þessum vangaveltum sko. Já, þetta er nú þekkt þjóðar meina að maður heyrir síðastur baktalið sko. Já, þeir aflýtt tegðananir. En öll sem sigla upp strauminn eins og laxinn og eru svolítið á móti ríkjandi straumum þau náttúrulega fá á sig alls konar ófræðingar herferðir og sérstaklega þegar hérna hagsmunir og peningar annars vegar og það eins og ég sagði það virðist vera eitthvað í okkar þjóðargerð að hérna ég kalla það hungursneiðarkomplexin að óttinn við það að við missum lífsbjargir við jafnvel hendum heilsunni á bálið bara fyrir óttan að lífsbjargir okkar einhvern veginn hverfi ef við aðhöfumst með einhverjum hætti þetta umhverfismálin eru þarna bara kennslubókadæmi þessa hugsun. Já. Nú er verið að tala hafstrauminn Golfstrauminn, hvort hérna það er í hættu og fyrir forseti Ólafur Ragnar Grímsson spyr af hverju eru íslenski fjölmiðlar ekki að fjalla meira þessa stórkostlegu vá sem mögulega er handa við hornið og
það er örugglega nákvæmlega sama meiði og þetta. Leið og þú ferð að hafa áhyggjur af því, þá hriktir í hagkerfinu, þá hriktir í allri uppbyggingu og hérna þannig að þetta er ekki einfalt fyrir okkur þessa einangruðu eyþjóð með okkar kúltúr að baki. Nei, og svo er líka sko, það er ákveðin sveifla frá þessu sko, það gæti göllu hægri sveifla. Já. Ég veit ekki hvort hún er alveg endilega hægri, hún er bara mengu að kæruleysi sko. Já. Og flótta. Já. Og það er svona, eins og segir sko, þetta er eins og fólk er ofta eins og hrættar hænur sko. Það bara heldur það ef það flýr sko frá þessu, þá muni þetta kannski hverfa eða ekki gera neitt af sér. Já. En það er bara ekki þannig. Þetta bara vex. Já. Og er ekki tekið á þessu sko, þá vex þetta og verður alltaf verra og verra að laga þetta. Já, þú veit kannski meina það að við séum svolítið að fyrir okkur ábyrgð gagnvart framtíðinni. Það sé svolítið meira á dagskrá núna heldur en var í umhverfismálunum. Það er voðalega mikið í tísku sko, bara að lifa hratt og lifa flott. Já. Og þá passa þessi mál ekkit vel inn í það. Nei, einmitt. Og ferðast mikið og vera hamast og gera eitthvað og sína sig sko. Ég held að sé nú svolítið mikið netmiðlarnir sem hjálpa til við þetta. Já. En þetta er svo mikill samanburður í gangi, gengur vel hjá þér. Allt í lagi, ég get alveg sagt með góðri samvisku, það gengur ekki vel hjá mér og þá er það bara einhvern veginn svona eins og þessi bara mér að kenna sko. Já. En ég er alveg óhrædd við það að stíga fram og segja bara að það gengur ekki vel hjá mér. Nei. En það er ekki endilega mér að kenna sko og alls ekki í sambandi við náttúrulega flúorinn. Einmitt. Sko ég hefði alveg geta, þú veist, farið á milli bæja og reynda að tala við fólk og svona, ég bara finn mig ekki í því. Nei. Ég vil frekar skrifa greina eins og þú er búin að lesa þarna upp úr og tala við aðila sem eiga að sinna þessum málum heldur en að vera að hjakkast á einhverjum eldhúsborðum sko, þú veist, við kaffikönnur einhverja annara einstaklinga á þeirra heimilum sko. Það bara, mér finnst það bara ekki rétt. Nei. En sko þetta stendur rosalega mikið á fellur með því að fólk bara vilji takast á þennan vanda og vilji leggja eitthvað á sig fyrir framtíðina. Mér finnst það svo mikið kæruleysi í gangi. Já. Bara, já, það er svo auðvelt að kúpla sig frá þessu. Afneitun, það er bara hrein afneitun. Já, afneitun, já, og þöggun. Það var einhver ráðherra okkar í gær að lýsa því yfir að henni finnst bara tómt ruglað og við varum að eyða einhverjum milljörðum í loftslagsmál. Já. Við lifum þá tíma. Já, ég horfði nú Silfrið í gærkvöldi. Já, hvernig var það? Það var bara athyglisvert sko. Já, það er mitt. Mér hefur því miður ekki fundist Silfrið nógu athyglisvert síðustu viku til þess að leggja mig eftir því orða. Mér fannst reyndar að stjórnandi þyrfti að standa sér betur. Alls ekki nógu hörð. Nei, alls ekki. En þessi umræða sem við höfum verið að taka, þú tekur hann á forsendum þínu sem íbúi í sveitarfélagin og ég er fjölmiðlamaður. Þetta er umræða sem ætti að vera í framboðsþáttum. Þetta er umræða sem ætti að vera í síðustu beinu útsetningunni frá borgarstjórnarkosningum í Reykjavík á Ríkisútvarpinu. Þetta er alvöru umræða, sko, þetta eru alvöru spurningar. En hluti af vandanum sem varst að lýsa á hann er að við erum farin að klæða það sem að mestu máli skiptir í einhvern felubúning og við erum alltaf að tala eitthvað allt annað. Þú ert að tala hvernig við lítum út og hvort við erum að meika það ekki. Hvað heldur að stór hluti af umræðinu núna fyrir sveitarstjórnarkosningarnar snúist oddvitana, hvernig þeir eru klæddir, hvernig þeir komi fram, hvort þeir eigi flottar íbúðir og eitthvað svoleiðis. En kærar þakkir Ragnheiður fyrir að koma og brjóta aðeins upp umræðinu, eitthvað sem þú vilt segja að lokum. Mér sýnist að það sé eitthvað eitt sem að þér liggur á hjarta. Er þetta orðið gott hjá þér? Við getum verið að spjalla ansi lengi sko en væri einhver atriði eftir en já það verður ég er að skipuleggja fund sem verður 12. maí á Akranesi. Já. Það sem að á dagskrá verða loftgæði og lýðheilsa. Já. Og ég ætla að kalla þar að borðinu þá frambjóðendur sem eru í Hvalfjarðarsveit og Akranesi.
bjóða þeim að hlusta á erindi þessi efni sem á sveimi í loftinu og ræða aðeins það hvernig þau hafa hugsað sér að fanga þessi efni og sína, hvort þau vilja sína bara íbúunum hvað á ferðinni með bara fleiri loftgæðamælum til dæmis. Og hvar verður þessi fundur? Þessi fundur verður í tónlistaskólanum í Anderinu þar 12. maí klukkan 8 og já, ég bara undirbúa þetta. Já, þú hvetur fólk til að mæta? Ég hvet fólk til að mæta. Ég hvet alla sem að hafa áhuga á þessum málum og líka þá sem að hafa engan áhuga. Já, það er svona markmið einhvern veginn að kveikja þá áhuga. Ég vil kveikja þessa umræðu og ég vil haldi áfram eftir kosningar. Já. Þetta er ekki niður bara dauð og allir halda að þetta sé bara allt í lagi. Ég heyrði nefnilega, ég var á frambóðsfundi á sunnudaginn og þá satt kona við hliðina mig sem að sagði og ég var náttúrulega ekki að svarinu sko, ég bara hugsaði nú þetta er þá svona, hún sagði allir þessi mökkur sem kemur hérna í vorkur, hann kemur bara austan úr Rangárvallasýslu, sagði hann. Og svona hægt að afvegaleiða hlutina. Og það er ekki gott. Við lifum á tímum afvegaleiðingar en Ragnheiður Þorgrímsdóttir, íbúi í Hvalfirði, kæra þakki fyrir komuna. Takk fyrir að bjóða mér. Kærlega. Og við höldum áfram hér, við erum rétt að byrja nýr kafli eftir andartak, ekki fara langt. Alþýðufélagið er eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins er að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil.